An rúthar a Caipeato. A bhéad sé tarlú ríist. Snin chiistetá a nintin go leor datma fallúil na státaí héntaithe fiú láthair. Bliana chuin go ddíra a hála na círébacha a Washington DC. Lá chinan dá dhéag 2020. Achtar dá léhéad níachas ó chugan na síirse sna státaí héntaithe deirtar linn. A nimnínis an bhéadú a léhéadí tarlú ríist. Brahanse sin cuidhór a bhisruchan a rachtalan an coiste cógála a tá bunithe le hinniuú a dhéanamh na heachtraí. Be tionchar ag bhisruchan sin an téchan leir tearma a mína saona siúgain. Déitú an téchan sin a bheith tobasteachtas na déanlachaí, mar in íríonn lá dulchan cinne dhéanamh go gurid má de le cólíonú na ngealúintí ar den tuachtaran Joe Biden nar a taobh é. Tá an bualón go dóirí fisruchan éifeachta Tile 8 dóibh siúd a Johnson Washington an ora, agus don té tanána iad dhrísa le chula ocala haganna sa bhéal, Donald Trump. Tá sráid cisteannaí a gaithí lochta nisruchan seo freagra sailire láthu, má tá rath le bhéir a go dibre. Tá na cisteannaí sin leachaíach ag caithearlach an choiste Benny Thompson, bail cógála as Mississippi. Deir Thompson gur bead na freagraí ar na cisteanna seo leanas a chruthóid a bhfuil a go ébre dianta ag goiste. Ifir hín, cén bhaintí bhí an teachbán le hagrú na slógaí a reachtalú a Washington a lásin. Ifir dó ar a Donald Trump nó a rialtas ar a neolalas gur a forraig an áhagart ag coideach siúd a bhí láthir. Ifir trí, céir de rinne ná nachnearn an tuachtaran nar a hasan na léirsithe, mas fíor na tuairiscí hí sé síos i breanúir a telefís. Ifir cethir, cén fágur thug sé an sin na fórsaí slándala idir fólíní agus fórsaí mílite a chur chun gníomh. Gus ifir cuig, ro sé beartaithe daríre ag Donald Trump, dúchlan na núdras a thuirt mar iad ar thora an toch an uachtarnata agus cén chuí.